Anhte a sai gaw sai chyen ni, hkye majan na majaw, tsin-yam hkrum taw nga ai, masum ning hte gaw hkrum ai hte, anhte ni dum nna, Karai Kasang kaw kaja wa, jahtau hpyi na ndai kyu hpyi lamang hpe hkawk hpang wa saga. Ndai kyu hpyi lamang hpe hkawk hpang wa na matu, Chyum laika hti na nngai. Hkum sum lang na shakawn hkungran ga. Yehowa ngai sagu hpe rem ai wa rai nga ai. Ngai hpa mung n ra nngai. Chadali ai utat shara e shi ngai hpe hpung shangun nna, ngwi ai hkakau de woi sa wa nngai. Nye a myit masin hpe shi shalan shabran ya nna, shi shi amying ntsa a matu mara, dingman ai lam hta ngai hpe lakawn wa nngai. Si ai hkraw a shingnyit hta e ngai hkawm sa wa timung, nang ngai hte rau nga nga ai majaw, ngai aru ara hpe n hkrit nngai. Na a sumdoi hte na a dawhkrawng gaw ngai hpe shapyaw ya nga ai. Nye gumlau ni a man e, nye a matu sha hku nang lajang da ya nga ndai. Nye a baw hpe nang nanhte nang chya ya ndai. Nye a gawng a kabrat nga li ai. Kaja wa, ngai ahkrung nga ai nhtoi nlang hte hta, kaja ai hte chyeju ngai kaw hkan nang nna, Yehowa a nta hta ngai prat dingdawng anga nga lu na ring ngai law. Ndai hpawng hpe Karai Kasang a nta hta naw la ga. Anhte hpe galoi mung tsawra nhpyi nna, bausin makawp maga, manu mahku ya ai, Kasa Madu chyeju Madu Karai Kasang Wa e, nang Wa a hkum shingkang arawng sadang gaw, htani htana hte grau nga u ga law, Wa e. Dai na de Karai Kasang Wa e, anhte Japan mungdan kaw shangun nga ai, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni bai kalang, ndai hku jawm hkawm nna, anhte a buga hte na tsawra ai sai daw sai jen ni, tsin-yam hkrum taw nga hpe, bai dum nna, anhte ni Karai Kasang lam wa gaw aja wa kyu hpyi sit shang wa ya. Karai Kasang wa e, anhte langai hte shahpyit la ni hpe, ngai dat sen yan kau ya na, nang wa naw shaman ya e, Karai Kasang wa e. Ndai yu hpyi hpawng lamang npawt kaw na n du hkren, dai si ai krawt wa na anhte hpe hkye n-wai la ai, dai hkye la hkrang la Madu Yesu Hkristu a mying san hta, ap da ga ai asak hkrung chyeju madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte mahkawn hti hkum 406 hte yawng rawt tsat na, yawng hte Karai Kasang hte tau na lu hpyi sa ga. Ya, ndai hpyi hpawng lamang galaw ai chyum kadun hte, anhte tsawra hkungga ai, ja ra ga ningbaw rai nga ai, nkau hpai sa lam kaw na, hti sa na yan dai e. Yawng hpe hkungga hkap kau la hku re, grai chyeju kaba sai. Majan ngu gaw galai mung ra shawng nga n re, ginra majaw byin ai majan rai nga hku re. Mungdan shadu gaw, tinang a bawda tara ngu nga hku nga. Ya dai ni anhte mungdan hta bawda tara 2008 hpawsi pung, ndai de up hkang taw nga hku re. Ndai hte seng nna, Wunpawng mungdan shanglawt asuya ni, Myaung Nabyin ni la hkan gaw shang lawm sai, tang madun ai ni nhkap la ai, hkrung ai lam n nga ai, rai timung, shanhte lu hkra shapraw sa wa hku re. Dai yang gaw, ndai hte seng nna kadun ai hku sha ai machyi ni tsun mayu gaw, ndai gaw, နိဒါန်း gaw ဟောပြောကာ ဒီး nga, မြန်မာနိုင်ငံတော်သည် သမိုင်းအစဉ်အလာ ကြီးသောနိုင်ငံဖြစ်ပေသည်။ ကျွန်ုပ်တို့ တိုင်းရင်းသားပြည်သူအပေါင်းတို့သည် စည်းလုံးညီညွတ်စွာ တသွေးတသားတည်း နေထိုင်ခဲ့ကြပြီး အချုပ်အခြာအာဏာပိုင် လွတ်လပ်သောနိုင်ငံအဖြစ် ထူထောင်ကာ ထည်ဝါစွာ ရပ်တည်ခဲ့ကြပေသည်။ Ndai gaw, ndai moi Jinghpaw ni hte myen ni hte rau n nga ai. ကိုလိုနီနယ်ချဲ့တို့၏ ကျူးကျော်မှုကြောင့် 1885 တွင် နိုင်ငံတော်အာဏာ လုံးဝ ဆုံးရှုံးခဲ့ရပေသည်။ Ndai gaw jaw sa, တိုင်းရင်းသားပြည်သူအပေါင်းတို့သည် စည်းလုံးညီညွတ်မှုစွမ်းအားဖြင့် နယ်ချဲ့ဆန့်ကျင်ရေးနှင့် အမျိုးသားလွတ်မြောက်ရေး တိုက်ပွဲများကို အသက်ပေါင်းများစွာ စတေး၍ ဆင်နွှဲခဲ့ကြသောကြောင့် 1948 ခုနှစ် ဇန်နဝါရီလ 4 ရက်နေ့တွင် အချုပ်အခြာအာဏာပိုင် လွတ်လပ်သောနိုင်ငံတော်အဖြစ် ပြန်လည်ရပ်တည်နိုင်ခဲ့သည်။ လွတ်လပ်သောနိုင်ငံ byin ai gaw jaw sa. Rai timung, Pinlung sa chuk a majaw e lu ai. Ndai mung n ten. Dai majaw, ni dan kaw na ndai hku byin taw nga. Dai majaw, bawng ban jahkum lam hta hkrai yak ai hte, ndai, anhte yawng chye ai le. Sa chuk n rai jang, anhte shanglawt n lu. Dai n lawm ai. Pinlung sa chuk gaw, anhte ji woi ji wa ni, hpa baw lai mat htu da, hpa baw ga shaka nga da. Dai ni n lawm taw nga. Ni dan kaw na, dai hku byin ai, ndai hku kadun ai gaw yawk. နိုင်ငံတော်၏ အခြေခံမူများ ငါးခုမှာ အပိုဒ် 4 gaw, နိုင်ငံတော်၏ အချုပ်အခြာအာဏာသည် နိုင်ငံသားများထံမှ ဆင်းသက်ပြီး နိုင်ငံတော်တစ်ဝန်းလုံး၌ တည်ရမည်။ နိုင်ငံသားများထံမှ ဆင်းသက်သည် မဟုတ်ဘူးလေ။ နိုင်ငံသားများထံ တည်သည် မဟုတ်ဆိုင်။ ဆင်းသက်သည် မဟုတ်။ Shanhte la taw nna shanhte ra hku bai galaw ai. ဆင်းသက် tai ngu n ra, mung masha ni up hkang ai re majaw gaw, mungdan masha ni kaw ana nga ai, ngu jang mung, dai gaw jaw sai i. Ndan e na, ni dan hte ndai shara hkan mung anhte ndai hku byin ai. Rai na, matut na, နိုင်ငံတော်သမ္မတ kaw ana nga ai hpa na, dai majaw dai law ai i. Ndai gaw, စာမျက်နှာ 86 gaw, ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးဌာန၊ ပြည်ထဲရေးဝန်ကြီးဌာနနှင့် နယ်စပ်ရေးရာဝန်ကြီးဌာနများအတွက် တပ်မတော်ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ်ထံမှ သင့်လျော်သော တပ်မတော်သားများ၏ အမည်စာရင်းကို ရယူရမည်။ Anhte mungdan kaw up hkang ai gaw, hpyen dap, hpyen dap ma ahkyak ai. ပြည်ထဲရေးနှင့် သာယာ၊ ပြည်ထဲရေး၊ ပြည်ထဲရေး ngu gaw, balik, လဝက, htaw ရပ်ကွက် မြို့နယ် hkan hta up nga ni yawng ပြည်ထဲရေး up gaw le. နယ်စပ်ရေးရာဝန်ကြီး, anhte nga ai နယ်စပ် hkan hta mung, ndai ni mali masum a, ဝန်ကြီး tai na myit dai gaw, ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ် a hte jahpan jaw nna shi hte hkan mai hku rai taw nga. Mi shanhte a tsun da gaw, သမ္မတ kaw ana nga ai, hpyen dap wa shi hku zawn rai taw nga. Dai rai majaw gaw, ndai ဖွဲ့စည်းပုံ hpe ngai grai myit sang na kadun ai hku le i. Dai na, တပ်မတော် အခန်းကဏ္ဍ nga gaw, တပ်မတော်ဦးစီးချုပ်၏ အဆုံးအဖြတ်သည် အပြီးအပြတ်ဖြစ်သည်။ Shanhte hpe she kaning rai mang hpang shapraw timung, shi sha taw dat na, သမ္မတ kaw gaw ana n nga ma dai na, ndan e na ဖွဲ့စည်းပုံ gaw dai hku ka tawn da, ndai kadun mi sha yawng. Hpa majaw anhte dai ni shanglawt ni hte mung bawng ra ai mung gaw, ndan e ni hpe anhte dai ni chye da ra ai majaw gaw, yawng gaw n lu sang lang timung, kadun de hku na sha ai, dai mi sang lang taw nga ai hte, hpyen dap mung mi shi, စစ်ဦးစီးချုပ် wa hta dai hku rai taw nga ai nga jang gaw, dai ma, ga shadawn ndai hpe anhte byin mayu ai nga jang, gara hku bai byin nna, gaw da ai tara mung, kadai mung, anhte mung chye le, anhte nawku hpung ding ja la ha, gara hku gaw da ai tara mung le, ndai hpe nang byin mayu jang, gara hku byin na mung gaw, bai sa yu dat ai shi na mung. နိုင်ငံရေးပါတီများ nga gaw mung, Jinghpaw ni dai ni hkra နိုင်ငံရေးပါတီ lu ai ngu na gaw, atsawm n di hta shi ai. Ya, dai mi tam mu, rai timung, shanhte ndai apai langai hpe byin mayu jang da, လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ် 75 ရာခိုင်နှုန်း ကျော် ဖြစ်ရမယ် da. လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ် 75 gaw yawng chye hte hpyen dap hkang ai rai taw, rai timung, ကျော်ရမယ် da. Ndai democracy mungdan gaw, လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်ရဲ့ 51 ရာခိုင်နှုန်း nga jang, mai byin ai. Socialist communist dai ni ရာခိုင်နှုန်း 67 ရာခိုင်နှုန်း mai byin ai. Dai hta grau chyat ai ni 75 ရာခိုင်နှုန်း. Ya anhte mungdan gaw 75 ရာခိုင်နှုန်း ကျော်ရမယ် da. Dai jang gaw, ndai gaw mung, nanhte mi anhte hte n htuk ai lam ni hpe byin mayu timung, hkam ra ya nga. Dai jang gaw, ndai hte anhte mungdan hpe up hkang taw nga ai majaw, Dai ni anhte mungkan hta, dai mi n ru n ra ya hkak ai lam ni mung, grai naw nga taw nga hku re. Majan ngu ni mung, nanhte kaw na hpang nga ai majaw gaw, ndai Hprawsi bum ndai hte gaw anhte sa na matu tsawmra n manu ai. N manu jang, ndai hpe shanhte hpe ka ni hpe jaw kau na lam sha nga ai, nanhte lam mu. Anhte hpe rai yang gaw, ndai ပင်လုံစာချုပ် 1949 Hprawsi bum အခြေခံဥပဒေ ndai hte up chuk ga nna ra ai hpe anhte ram na bai soi la yang gaw, Myen hte rai rai, Hkang hte rai rai, Sam hte rai rai, manu hku na anhte ပြည်ထောင်စု hpe mai gaw gap ai. Hku na ပြည်တပ်စစ်ဦးစီးချုပ် ngu mung, Myen sha n mai, ပြည်ထောင်စုတပ်မတော် zawn rai jang she anhte majan ni mung gaw, sim wa na re ngu hpe kadun yu na hta, si masha sang lam chyu re, chyeju kaba sai. Asan sha sang nang dan ai, nkau hkai sau ga hpe grai chyeju kaba sai. Ya, kalang mai IDB hte seng nna, anhte a tsawra hkungga ai, Reverend Jang Ja shan kaw na sang nang dan a ten re, shara hpe tsawra hkungga hte sung shaga. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, hkrum lu ai gaw, grai kabu ai, grai manu dan ai ten re ngu na mu lu ai. IDP ngu ai byin wa hpe e yu yang, de shawng kaw na hpe anhte ram ram lahkam nna yu ra na masa nga ai. Anhte amyu sha ni gaw, nambat langai majan makau meyang hkan kaw na, ya mungdan hta ningtawn ningla ai amyu ni re hpe mungkan gaw masat da ai. Laika law law nga ai. Dai kaw na anhte amyu sha ni gaw, ningtawn ningla ai na, nga mat wa ai. Myen mung hpe e, anhte mana maga makawp maga ai. Du baw jaw na, Myen mung hpe makawp maga sai. Re ai kaw na, anhte amyu sha ni Myen mung kaw e, Karai Kasang a chyeju hte, hpaji ni mung chye wa rai nna, asuya bungli law law galaw wa ai. Hpyen du kaba ni law law tai wa ai. Brigadier ni tai wa ai. Rai timung, dai ni n mai tai ai. N mai tai mat wa ai ndai ni hpe e, dai aten kaw na hpe n htang la nna, dai ni na lam hpe bai myit ai shaloi gaw, asan sha mu ai lam daw de nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe laksan hte re ai. Anhte amyu sha ni hpe laksan hte re ai. Dai majaw gaw, Myen mungdan na asuya ningbaw ningla sha n-ga, Myen mungdan kaw na ndai asuya bungli galaw ai ni mahkra, hpyen dap na ni, media kaw na n mai lung ai, kaga ni masha kaba n mai tai ai, ndai gaw, maga mi hku yu ga nga yang, Karai Kasang anhte hpe maga mi de kahkyin kau na masing re. Dai majaw gaw, Myen mungdan hta anhte amyu sha ni, ndai hpyen dap kaw mung, asuya wunhtan kaw mung, masha kaba n nga sai. Shanhte grai san rai sai. Gawk ngu naw ai ni grai san re ai. Anhte hpe gawk ngu naw ai kaw kayau kaya rai na, anya shala rai na, n nga taw na matu Karai Kasang gaw laksan, grai tsan ai kaw na ning di na, magawn wa ai hte. Karai Kasang gaw anhte amyu sha ni hpe ram ram chyam hkra lata la ai. Myen mungdan kaw e, hpunau Myen ni hpe sasana shang ai. Manam ga Hkristan tai wa ai. Awng Hpe Le makau mayang hkan, Inwa makau mayang hkan, nawku hpung ni, Myen nawku hpung ni, mana maga law wa, hkra hpa Juda dan sasana. Rai timung, U Nu wa wunji chuk byin ai hta e, နိုင်ငံတော်ဘာသာ ဗုဒ္ဓဘာသာ na shana dat ai hte, gade n na ai ဗိုလ်ချုပ် ni hpun, ana dik ai hte, Myen, Hkristan, htam masum kaw na htam mi buk da ai. ကျောက်သွေးအရေးတော်ပုံ gaw, lani mi sha Myen htinggaw 75 hkawng hta tai nga. Karai Kasang gaw shawng chyam lu ting n byin sai majaw gaw, tawn kau da na anhte hpe raw mat wa ai re. Ndai hku na anhte yu yang e, anhte gaw kadai hpe mara n shagun ai sha, anhte da hkran da ting na yang sha ra. Da hkran da ting na sha ra. Anhte hkrai hkrai nga, shanhte hkrai hkrai san san nga sai re majaw gaw, anhte myit yu ga. Mara kata re ai, hpaji she sharin nga ai jawng wa ni hpe, kam mara e na shat sharu gaw, anhte n lawm ai. Karai Kasang n lawm shangun ai, anhte n lawm ai. စီးပွားရေးတော်လှန်ရေး, bungji nga manga hpe shat sharu ai gaw, anhte n lawm ai. Anhte lawm na sa nga majaw, jau jau, anhte hpe lam amyu shagu hku na, myit machyi hkra di nna mahkawng wa ai. Ndai maga hku na anhte positive view hku na i, negative view hku n re sha, kaja ni mu hte, hpa majaw, Karai Kasang gaw mungkan hpe hpan da kaja ai, nga i. Shinggyim masha hpe hpang jahtum hpan da, grai kaja ai. Kaja ai hku na anhte gaw sa wa. Rai yang gaw, ya mung, anhte IDP mung byin wa ai. Dai garai n byin yang e, anhte amyu sha ni, hka yawng yawng nna, hpawng kaw dung nna, ndai lashak shamat kaw hpa, yup na hpawng lashap wa shayawng kaw na, ning rai dung nna e, gara kaw hkring na re n chye i hpawng wa, dan ngan re hpawng hpe lata hte htingji shap na, hka yawng ai hku yawng, aw adawt, na adawt rai na, 17 ning tup yawng mat wa ai gaw e, dum kaba gam shawng tsun ai. နယ်ခြားစောင့်တပ် ngu ai gaw, သန်းရွှေက မေတ္တာရေတာ ngai gaw jaw ai ngu, jaw ai. Ngai lat na သန်းရွှေ rai gaw, နယ်ခြားစောင့် ngu ai kaga mi n tsun sai. Galaw ta rung rung hkyim sai. နယ်ခြားစောင့် ngu ai anhte hpe tsun ai gaw, anhte nanhte hpe yaw shana re, hkyen manu ngu lam rai nga. Hkyen manu n mai sai. Hkyen manu, hkyen manu ngu taw nga ai chyawm pru nga ai. Dai kaw na, laning hkawng ning sha, ka ni tawn na, hkyen la mat wa na, majan ndai byin, ya masum ni hpring sa ai. Anhte hpe up hkang ai gasat ai ni, gasat ai lam na, machyu pala masha n-gun hpe yu yang, anhte magaw, jahkraw hpe kayut kaw zawn, ma mat ai gaw rai sai. Teng sha re ai. Daru a gun maw shana sai. Atsawm sha si ai masha gaw, teng sha si ai gaw, 367. Dai gaw pyi naw, tinang bawm de tinang, anhte gaw n kung kyang ai majaw, si e tsawm a law ai. E, ning rai na galaw mat wa gaw, dai ni majan byin ai. Majan byin mat wa gaw mung, IDP ngu wa mi, shi hkrai shi pru wa ai kai. Gara hku na, gara dawdan manit hte mung pru wa lam n nga ai. Anhte hte dawdan manit shapraw hkai yang ai, IDP hpa dawdan manit n nga ai wa. Machyi ra hkan e jan mai kawng hkan e, dai sha jang anhte du ayi jan mai kawng hkan. Ndai hkra ja daw ni gaw, zuphpawng hkai hpawng taw nga, zuphpawng hpawng taw nga hte, tung n dem sha du wa na. E, mana mi gara wa na, hkra shaga la ma, dai gaw na shadun mu. Hpawng naw hpawng hpawng. E, mi law law na gara kaw na, dai hku dai hku re, anhte wa n mai nga, e, hkying ma, hkying ma de. Kai, dai wa IDP dai wa. Hkying ma, hkying ma de i. E, dai kaw na gaw, anhte hkyen yen ngu gaw, mana maga, law ma wa sai. Rai jang e, Karai Kasang na chyang ai lam, Karai Kasang na chyang ai lam. Ndai asuya ni up hkang ai shara n re ai, anhte Wunpawng mung na shang asuya up hkang ai ginra de hpung ni, ndai maga de up hkang ai hpung ni, dai hku nan mung garan ra ai hku rai nga. N garan yang mung n mai taw ai hku, ang ai ya. Rai yang gaw, wora de sa ai gaw, Manam ga gaw law. Ndai anhte myu de sa ai gaw, naw n law. Anhte myu kaw na sa ai ni mahkra hpe langai hpa langai, hpa majaw ning rai hprawng a ta ngu yang, myit hpyen dap hkrit na ma, myu de gaw bai hprawng, myit hpyen dap hkrit ai bai nga i, dai majaw nawku hpung de wa nga, gara hpe hkyak htan ning dai hku re nna e, anhte ndai IDP ngu ai, byin pru wa ai, ndai gaw, dai ni anhte hpe e Karai Kasang gaw myit machyi laja lana rai nna, nanhte hkrai nanhte gaw n kahkyin n mai re ngu nna kahkyin ai lam rai sai. Dai majaw gaw, IDP kaw gaw, grai ya, ndai masha a myit hpe ma gram na ai. Ya shinggan de nga yang gaw, mana maga a kyang hkyen hte gaw hpa law nya law nga mung rai tsun ai. Dai mung, shinggyim masha nga gaw gaw, gara mungdan gaw gaw, akyang n hkyen ai mungdan mung gaw n nga ai, ngai n na. Akyang n hkyen ai shara gaw lahkawng hang ai, langai sumsing mungdan lahkawng lu wa gaw. Dai yang nga, kaga gaw n nga, shinggyim masha nga gaw gaw nga ai. Dai rai majaw gaw, dai gaw amyu tsun ai. Rai timung, wora kaw gaw, anhte Jinghpaw ni gaw, tinang wang hte wang nga, nta gaw kam ai hku adup hkat ting ai, ma hpe kam ai hku abyen ting, wora gaw n mai sai gaw, lami shaja ahkre hkat yawng shi, htingbu de wa, shakum gaw, ahpa hai rai hkum da na, na sai gaw ye, tsawmra hte rai hpya mu shara ye, myit hkalu tsi she sha gaw ai. Rai, gram na mat wa ni, law law nga ai. Dai gaw e, dai ni anhte mungkan ting hta nga nga ai amyu sha mahkra gaw, ndai hpyen yen mu hta e, nawku hpung mung n mai ginhka ai, anhte yawng dai gaw rau re, anhte yawng she dan de rau re. Dai majaw gaw, anhte amyu sha ni kaw na, ndai hpyen yen de seng ai, uhpung kru pru ai, kru pru ai, langai Catholic hpung pru ai, lahkawng gaw anhte KBC re, masum gaw Myit Da, Hkrama kaba Seng Gaw ni wa na Myit Da, mali gaw Shalom Hkrama, Sabai Chyum ni wa na hpung re, manga gaw Rani, Ginjaw kaw, kaw na ramma ni, tsawmra mi, kahkyin nna, maigan ai matu hkra na galaw ai. Mangkru gaw, Wunpawng ni ja mu ai. Grau na gaw, amyu shi ni, kahkyin nna galaw lu ni. Rai jang gaw, shi hkrai shi ndai kru pru wa, ndai kru pru wa hkra mahkra wa daw dan ni mat nga. Rai majaw, anhte n du galaw maga de, Wunpawng ni ja ni galaw yang, grai manu daw nga. Kaga ni manu gaw, anhte KBC ni gaw mai galaw nga, hpa majaw, KBC gaw Kachin ngu ai mying lawm nga ai. Hpunau Catholic ni gaw, daram daw dan myit galaw na n mai galaw, hpa majaw, Jinghpaw Wunpawng Catholic hpung ngu ai, n nga ai re majaw gaw, jau ni langai hkrai hku manam ga shang kau ai. Jau law din ni, yung wa, jau yung wa nga ni, manam maga shakawn ai, i, kaga jau ni manam ga kau ai. Hpunau madung kaw na ni, hpyen yen de manam ga shakawn ai. Anglican kaw na ni, ya na, Bishop Saw Di gaw, lung ai hte, lai sa de kagat ai. I, anhte mahkra gaw ndai hpyen yen ngu gaw hte ni gaw, myit gaw mana maga wa kahkyin mat ai. Kaga hku na gaw kahkyin nga doi yang ai rai nga. Rai nme, Karai Kasang a lajang ai lam gaw kahkyin lu na lam hte hpaw ya. Dai majaw anhte mahkra gaw ne gaw kahkyin na n-gun gaw, anhte myit hkrum ai lam hte n-gun gaw, tsaw dik ai gaw byin na, dai hku hkam sha rai sai. Rai yang i, ya ndai hpyen yen ni hte seng nna, manghkang n nga ni, manghkang nga ai. N tsam ra ni, grai tsam ra. Grai tsam ra. Ndai hpyen yen ni hte seng nna i, Karai Kasang lajang ai lam langai nawng, Miwa mung jarit hte anhte hpyen yen ni tup re, tup re. Miwa ni ngu ai gaw kachyi pyi nan n hkap la ai, loi pyi n hkap la ai, Karai Kasang n hkap la shangun ai re. Miwa ni gaw grai she n hkap la ai, Karai Kasang n hkraw ai, Karai Kasang n hkraw ai. Kalang ta Miwa hte hkalu jahkrak ai bawt yang mungkan UN hpa myit dai lam n nga, kadai hpa myit dai lam n nga. Oh, kadai ngan de mungkan hta kaba dik de mungdan ni ning pawn la nga yang hpa n ra sai nga, gade n myit ai. Ya e king gaw saw sun de Miwa ni makai na ning, Myen hpang de shun ning chyip ai sai. Karai Kasang n hkraw ai. Dai mi Miwa hpe mung Karai Kasang gaw myit pat da yang, gade ram hkra myit machyi na hku galaw ta nga yang, yin jang kaw na, jan shi jan shi kaw na, Dago Bum ngu ai, masat kru e sa ai, kaw na masat kru na shara gaw, nanhte ni gaw madu lu sa ai. Dai gaw, anhte nnan sa ten hta nnan de wa, manam kak se pe hkying hkru jai, tsaw ai. Dai gaw e, laika sharin jau, laika sharin jau ning re, plastic ntsa hte mung, mu ga plastic, kup ai mung mu ga plastic. Mana maga kashung n-bung bum ai re majaw, atan bawk ni mahkra mu ga plastic, dai gaw hpun jum kaba wa, ju na ya, wan kra na ya, shi ne. Sara ni mung ta kakang la, ma ni mung ta kakang la, kam ai gaw, ai shi. Dai hpe ndaram kaba ai hkawng kap ta na, gawk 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 di na shi. Hpang na yang, shata hkawng dang han wa na, galang rai sa yu yang, ndai wa dai gaw n nga. Dap hpa rai hta gaw, dai gaw, Miwa mung kaw na gade daram naw tsa ai ngu ai. Katara lam htum ai, nlung lam gune htum ai, ga lam bai sa yang ai htum ai shara ai. Dai daram, Miwa mung kaw hpung grai kaja ai. Dai shara gaw Miwa hpung pyi n hkrang ai shara ai. Dai daram jut de ai. Ndai ma de n krum re ai. Anhte na jaw ma ni na sharin ai shara gaw ndai gaw re. Miwa ni Abraham sa na dai hpe htet kau hte hpang jaw, ndai ga krum a, ndai ga de, pe masum Miwa mung yung mu ga law ma majaw. Pe masum sha yaw. Hpa baw tsun nga ga, nanhte Jinghpaw ni mungdan n lu n mai re ngu nga ga rai nga. Anhte lamu ga re hkum kaja. Yu, pe masum sha pyi n mai hkra ya ai. Shanhte hpa la ai mung n re dai. Oi, mana maga ma de htu di na kra ma de, shi yawng baw ya na zawn na, e. Na pe masum ngu hte gaw hkrawk ai sai. Mana maga hpung gaw, n hkraw ai. Karai Kasang lajang ai re. Karai Kasang, anhte myit masin hpe, Miwa hte mung jahka ai gaw, ndai hku na amyu shagu hku na, byin ai hpe, mu ai gaw re ai. Rai jang e, dai ni, ya, simsa lam ga grai shaga wa, ga grai shaga wa yang e, grai kabu na zawn zawn, nga ni mung gaw nga ga re. Rai timung e, simsa ai lam, galang mi shaga, anhte hpyen yen ni a malu, yak ai lam grau jai. Simsa ai lam galang mi shaga, hpyen yen ni a malu yak ai lam grau jai. Hpa majaw, ndai hku nga wa nga, ya gaw, anhte mung masa hte shaga wa sa na re ai majaw gaw, simsa sai. Dai majaw gaw, nanhte yawng wa manu, yawng wa, langai, lahkawng hta gaw, INGOs ni hpe, NGO ni hpe, UN ni hpe, ya gaw, mungdan simsa wa sa na rai sai. Gade nang le ma htu na yawng wa jang, anhte gaw mahkra ndai resettlement hpe galaw sa na re. Jan ai htu htawk yen galaw sa na, nanhte kaga wa mi n ra sai. Dai majaw gaw, ya kaw na budget hpe e shayawm nna galaw wa mu lu, rai nga. Ya dai hte du wa ai. Lahkawng, mare kaba kaw nga ma ai, mare de nga ma ai, machyin a hkan e sharam grup nga ma ai ni hpe e, kadai gaw du, kadai gaw hpa baw rai lu ai. Ndai mungdan up hkang na Aung hte grau na ndai ni gaw, anhte IDP hpe n mu kam ai, n kam yu ai. Langai, lawan wa kaw shangun yu ai. Langai, lahkawng, n lu wa jang, shanhte nan madu mayu ai. Shanhte nan madu mayu ai. Gara hku madu mayu ai ta ngu ai, machyin a gaw, palana gaw e, nta, 200 jan gap da ai. Wang hte, wang hte, wang hte, 200 jan gap da ai. Tambu ni e ya. Anhte sa yu yang, kaja wa nan tambu ni e ya re. Ndai nnan nawn gaw, atsawm pyi n nawn ra, nnan sha naw hpang yang, yawng myit hkrum rap ra ga de, dabye ni byin mat wa hku rai nga. Myen mung gumhpraw nta langai mi sen masum dan ai. Dai daram hte gap da ai. Yu dai wa, KBC CCP mung madu hte a lahkawng gaw, Miwa mung ni sa de du taw nga, Miwa hpung hku shang wa na a tsun ai. Ya ndai sha hkun mat za ya shi hpang jahtum da, dai hpa htu ra ai. Mungdan up hpang ai ni shagyeng ai, IDP hpe madu mayu ai shagyeng. A wa shagyeng ai tang, lema lahkawng htu ra ai. Mazaw pa lahkawng htu ra ai. Langai mi gaw, hpa baw htu ra ai ta ngu hte, ndai gap da ai nta hpe apai madu la na. Rai sai, dai wa gaw loi mi, hpa rai tim, hpang de labu ga lu na nga yang gaw, loi mi amyat rai sai, ngu saga. Ndai langai mi wa gaw hpa baw ta ngu hte, mi na tinang nga mat wa ai mare kahtawng kaw na dum nta hpe kau da sai, dai wa htu shangun ai. Gai, ndai wa nang mana maka laja na jahkrit wa lu. Mung du hta an hkawng hpung sat ai, mung du hpung sat ai. An du ai yan hte hpawng hpawng ga, hpa mi nga hkum shamu, dai ga lu bang dat nna, Myitkyina kaw na IDP n bra ai. Sam nkau mi bra sai gaw, sam nkau mi bra sai. Rai timung, sam dai ni mung dai kaw wa nga yu yang, lakang de lung na wa yu yang mung, dai mi sha jahkru yang mung, i. Dai mi sha jahkru yang mung, nta wa nang kabu lawng wa rai na. Wa nga ya wa kabu na wa. N byin na, tai na, bai hkawm wa. Ya kadai n nga. Ning re ai, dai ni gaw, dai hku masa re ai. Shanhte mung lam amyu shagu hku na madu mayu ai. Lam amyu shagu hku na n nga hkra galaw mayu ai. Ndai re. Rai jang gaw, shanhte hte seng ai, anhte mi tsun ai, ndai group gaw bungli hpe garan nga ai. Minta gaw 600 lit la ai, Shalom gaw 300 seng ai lit la ai. Anhte KBC gaw non-food hte seng ai, education hte non-food hte seng ai lit la ai. Rai ni gaw hkum tsun hpa, ndai Wunpawng ningja ni mung, ra mara hkum tsun hpa hpe lit la na galaw, media lu hkra galaw. Rai na, anhte gaw ndai hkum hkrit shawn na, hpyen yen bungli hpe galaw mat wa ai. Galaw mat wa ai hta e, tam n du ai gawng kya ai lam ni gaw law law nga ai. Rai timung e, Karai Kasang a chyeju hte masum ni du hkra, nanhte tsawra nu wa ni a akyu hpyi ai lam manam bat tam du ai. Nanhte tsawra nu wa ni a jaw dat ai ja gumhpraw manam bat tam du ai. Anhte amyu sha ni hpe hpyen yen hta, Myen mungdan kaw na amyu sha ni myit hkra lawm ai gaw hkang re. Hkang, kaga ni myit n hkra, hkang. Hkang ni, through KBC kaw na, ndai, KBC kaw na shalai ai gumhpraw, sen 40,000 tsa ai. Shang gaw tun jaw de palawng mari na nga san san naw du ai. Machyu palawng mari na nga san san naw du, ga baw dai de nan du ai. De gaw gade de, dai de wa anhte hpan gade du ai. Akyu hpyi ai, manam masham lawm ai. Hkang bum kaw hpyi n ram na, Myitkyina de yan yu wa na, Myitkyina kaw wa hpyi. Masum ya shat gam na kyu wa hpyi, jaw bum kaw wa hpyi. Jinghpaw ni matu, lasan kyu hpyi ai. Anhte KBC ni lusha gam ai hte na, nga mi dam lu wa ai. Anhte lusha gam ai kaw hkrap gaw, anhte mung lawm na ma, mai gaw hpa daw jaw ra, gade e sa na e, gade e sa na e, dai, akyu hpyi hta, alu gumhpraw hta, n-gun jaw hta, laika hte amyu shagu hkang, ndai gaw anhte hpe n-gun jaw ni gala ni re. Dai rai yang e, ya hpang sum hku na, matut ai hku na rai sai. Hpang sum hku na tsun mayu gaw, Karai Kasang gaw lajang taw nga ai, Satan gaw bungli galaw nga ai, anhte gaw hkam jan lu na atsam sha ra ai. Hkam jan lu ra ai. Yuptung gaw lai sai, hkam jan lu ra ai. Yuptung gaw lai sai, teng sha yuptung gaw lai sai. N gasat ai rai jang, anhte gaw wora zawn zawn, ndai zawn zawn hte byin mat na. Gasat ai grai kaja ai n re. Rai timung e, nambat langai lam hta, Jinghpaw mung na, Captain Nan ni, dai Bumungji ni, Ata Awng ni, dai ni hpe sa na, sa bawng shangun. N byin gasat dik dik, Awng Tawng bai du wa, bawng, n byin gasat dik dik, Awng Min bai du wa, n byin gasat dik dik, bawng ban ai gaw, step gaw, tsaw hkrai tsaw, tsaw hkrai tsaw, ya gaw, lut daw lut daw mara. International level du mat gaw. Mi kaw na lam ma bawng na, ana bawng na hkrai re nga yawng, anhte gaw, lit gun ade ba a mat ai. Dumsu lem, i, shada da ai hte, sumri hte dun na dai gaw. Gasat ai gaw kaja ai gaw n re, rai timung, anhte gaw, n chye ai majaw, dai majaw sha ja gun tsun ai. Anhte lama majan n gasat yang gaw, maw htum sai ta? Jaw ai lu, majan gasat na htum na gaw nga. Dai majaw gaw, ngai tsun yu gaw, anhte ni hpe e, Karai Kasang gaw, mi kaw na, laksan, laksan, rawng na mahkawng wa ai, planning nga ai, planning nga ai. Dai majaw anhte gaw, n-gun kahkyin na, hkam jan lu na, akyu hpyi na, shada n-gun jaw na, ndai gaw, anhte a matu, IDP ni a matu, ya de hta nnan ga, ahkyak hkik ai de re. Akyu hpyi ya hkat ai, manam ga tam lu ai. Anhte gaw, galai na anhte tsun ai, anhte gaw kaning chye di na akyu sha hpyi, akyu sha n re, akyu hpyi gaw kaba dik ai bungli, lam na kaba dik ai re, ndai gaw grai ahkyak ai. Dai majaw gaw, tsawra nu wa ni, dai na, hkrum tsup du nga ai ten hta e, anhte galaw la nga sai yingang gaw grai n ngut ai. Wunpawng hkrun lam de, Hkanan hkrun lam de, sa wa nga ding lam de gaw e, dai ni anhte gaw myit daw myit hte da lam n nga. Yawng gaw, galoi mung maja de, dahpran na rai ra ai. Myit shakawn da ra ai. Anhte gara n ram na bai byin na ra ai. Ya ni n shayawm ai gaw, shawng de hpring re. Shawng lam ni mung, atsan sha tsun ga ma yang gaw, mi gaw dai, Neja Zau, BGF nga na sa di nna, gan hkrung greng galaw la ai hte, lahkawng ning jan ning hkap ai. Ya gaw nang ning hkyen ai lu, hkyen ai re lu, rai jang gaw, ndai kaji kajaw, kaji jaw hte pyi kabai hkat na lam n nga lu, kabau kabau hte hkrai kabai hkat na lam n nga lu, hpa ku hpa lam mi nga, kaji kaba mi nga, ai ting ngai gaw tsun ai. Sanat gaw nawng n chyingreng ga law, sanat gaw chyingreng yang, kyu nawng n hpyi ra law, ngu i. Akyu hpyi ai lam nang hta grau kaba ai, ngu i. Ai ting, hpa ku hpa lam mi nga nga. Hpaji lam, lam shagu hta myit dai. Nga na anhte n dawt ai. Nga na anhte n dawt ai. Yawng gaw GPS system hte hkrai sa ma sai. Yawng GPS system hte sa ma sai. N chye ngu ndai. Dai majaw gaw, dai GPS mi nga nga, hpa S mi nga nga, Karai Kasang gaw hkyak ai. Karai Kasang gaw hkyak ai. Ndai hpe e, dai ni anhte gaw, grai, IDP hpe e, anhte n-gun n mai shadaw ai. IDP ni myit shayaw na, shaga ai hte hkan na mat wa gaw, anhte gaw sum sai, masa sum sai. Dai majaw gaw, dai ni alen bum gaw, shanglawt ni, hpyen yen jawng ma ni, hkying mi jan, jawng sara ni latsa makau maya, a jahka bau da ai, bau da ai. Hpa majaw, lani mi anhte simsa wa nna re ai ten hta mung, anhte IDP kanu kawa ni gaw, tinang a dum nta bai gaw ga, tinang a hkauhten hkauna bai shagren yang, ndai jawng ma ni hte sha myit n ru ra u ga, ngu ai yaw shada ai. Ya mungkan madang de shadu na re, shadu na re. Dai majaw, anhte kaw na hpaji chye ai ni, daw jau, hpaji chye ai ni, anhte myu shada na pawn pa, hpyen yen ma ni hpe pawn pa, hpyen yen kanu kawa ni hpe pawn pa, ndai gaw anhte a matu ahkyak na re, ngu i. Dai majaw gaw, ndai ten hta e, INGOs ni mung, ngai ndai de sa wa na mahka ai du hkra, INGOs ni hpe gaw, asuya ni gaw, ya gaw simsa wa sai, nawng n ra sai, Budget hpe shi yawng makawp lu, hkang hkup sha jaw lu, amyu myu nang ga law ai. Rai timung, anhte akyu hpyi nga jang gaw, ginjang pru nna, ya nhkawng ba de UN kaw na rai ni du sai shi nga, i, amyu myu, ginjang lam pru nna, grau grau kaja ai, grau kaja ai, grau tam du de, byin wa wa re gaw, Karai Kasang na jang taw nga ai, ngu dem jaw gaw, anhte jawm shakut nga ai gaw, lachyum pru ai. Anhte jawm nna e dahkran nga ai gaw, tang du wa nga ai. Myit n taw ga, manang wa dahkran dat e, anhte matut na jawm shakut ga, nna i, kadun ai hku na myit, Chyeju hpe ba sai, dan re, manu dan ai ga ni hte, anhte hpe hpaji jaw na shakut na matu, n-gun jaw ya majaw, sara ba hpe chyeju ba sai. Ya matut na IDP na lam hpe, pa wa bai hte tang dun na matu, salang hkaw ta yu hpe, shadang magawng na hpe sut sa dat law. Chyeju ba sai. Ya, ndai wa ni a sara san wa lam hta e, ndai IDP de shan e. Ya IDP ni lam de e. Anhte amyu sha ni sa taw sa jan ni. De ram jam jau na IDP camp sa taw sa ma ni e. Rai yang de IDP camp anhte amyu sha ni. Ring rai na sha taw ma ni e. Anhte nang gawm mung mai mahkawn ai hte e, rawt sa na yu na, anhte hkum sha yu ga, na, Shingran asi nga ai kahtawng ni nga ai. Chyeju grai kaba sai. Anhte shang lawm ai ram ma ni hte mung chyeju grai kaba sai. Ya matut na, anhte tsin-yam hkrum taw nga ai hpunau ni a matu, Karai Kasang gaw aja hpyi na matu, hkum tsup hte woi awn na matu, sara ma hkrum hkra ra hpe, tsawra hkrum na sut sha. Anhte dai ni gaw, akyu hpyi lam gaw anhte matu lagat kaba re, mi sara ni sa ai. Akyu hpyi lam hpe anhte madu na anhte galaw kau na re. Akyu hpyi shi yang, ngai hku na e akyu hpyi lam hpe e, kaji mi shawng sa na mayu ai hku re. Ya, akyu hpyi lam hpe e, anhte ndai shawng kaw e, dai wan shadaw tawn da ai hku re, wan shadaw ndai shawng kaw shaji tawn da ai. Anhte akyu hpyi nga ai hta, anhte yawng hkra wan shadaw shaji la wa de hpang, anhte wan hpe sat kau na re. Yawng wan shadaw hpe lang na hpai na e, anhte akyu hpyi na lam hpe galaw na hku re. Shawng nnan gaw, anhte tingnyang kaw na mi shawng, yu na e wan shadaw dai shawng kaw tawn da ya hpe e, la na anhte shaji na, yawng tsap na e anhte akyu hpyi lam hpe galaw na re, dai majaw, tingnyang kaw na ni ngut dai hpang e, dai shawng hku na shawng anhte bai yawng hkra pru wa na e, dai shawng kaw wa shaji la na, tinang na sha kaw tinang bai wa tsap ai na, tsap ngut dai hpang e, anhte wan shadaw hpai na, tsap taw nga hpang e, anhte wan ni mahkra sat kau ai hpang e, shawng nnan, langai hte gaw tinang a myit masin kaw na shawng, asi hte anhte manit 2 3 anhte akyu hpyi na re, dai ngut dai hpang ngai hku na akyu hpyi lam hpe e, dut na gaw wan sa na hku re, dai hpe shawng nnan tsun ga re. Anhte na tsap na matu, manu ai kanu kawa ni nga re yang gaw, anhte dum na sha, akyu hpyi ai lam hpe, shanglawm ai lam. Anhte kalang ta marai lahkawng ngai shaji na hku galaw da re majaw, lahkawng kalang ta shaji ga ga. Anhte yawng gu gu ra ra, wan shadaw hpe anhte shachyi da lu saga sai hte maren, anhte ndai wan hpe e sat kau rai na, shawng nnan gaw anhte manit 3, tinang a myit masin gaw lam kaw na simsa ai hte anhte kyu hpyi rai na, matu na anhte kyu hpyi lam hpe anhte matu na, ngai kaw na grau sa wa na re. Hkum hkrit e, ngai nang hte rau rai nga nngai, hkum tsang e, ngai na Karai Kasang rai nga nngai. Ngai nang hpe n-gun shachya na hkrum na de ai. Kaja wa ni a dinghpring hkra lata hte ngai nang hpe shadaw na de ai. Anhte hpe e, n ging n dan ai, n hkum n tsup ai rai timung, tsawra matsan dum ai hte e, lam woi wa ai hte e, ndai ahkying aten du hkra anhte hpe e, awng dang ai asak hkrung hkam salang hta e grau shangun ai asak Madu Karai Kasang Wa e, Madu gaw, anhte amyu npawng sha ni hpe e htinghta ga ntsa gaw, ra ai a majaw Madu a nang hpan da nit dai. Dai ni, n ging n dan ai, agam chyalang re ai hte amyu npawng sha ni hpe e Madu gaw, shaging shadan la nna, Madu Wa hpe e tsawra ai hte e, Wa hpe e kamsham ai, Madu a kasha ni tai lu na a hkawhkam hpe Wa nang jaw da ya ndai majaw, Wa a chyeju hpe shakawn ga ai law. Madu e, anhte Madu Wa hpe e hkap la kamsham lu ai a majaw dai ni, Madu Wa man de anhte dawng lu lu ga ai, chyeju dum ga ai. Wa Karai Kasang, dai ni ndai ahkying aten hta e, ndai anhte Japan mungdan kaw e du nga ai amyu npawng sha ni, Madu Wa nang anhte hpe jaw da ai a hkawhkam ni, Madu a lam woi wa lam hpe anhte myit dum let e, Wa Karai Kasang e, dai ni Madu Wa man de anhte kalang mi bai si htam lu nga ga ai, alak mi ndai ahkying aten hta e, dai ni ndai nawku htingnu kata gaw e, Madu gaw anhte amyu npawng sha ni hpe n kabai da ai, ngu ai hpe e anhte myit hta e jau nnan, hkap la kamsham ai hte e, tsin-yam hkrum hkra ga ai rai timung, Madu Wa nang anhte hpe e hkam jan lu na n-gun gaw atsam rai jaw ya hpe myit dum let, dai ni anhte tsin-yam hkrum hkra ai, hpyen a majan a majaw n ji n mu hkrum hkra ai, masum ni hpring mat wa sai rai timung, anhte hpe e Madu Wa nang makam hta n yaw ai sha, dut na grau nna, makam hta nang nang tsap lu na matu, anhte hpe dut na atsam jaw ya hpe, anhte Madu Wa man de jau nnan, chyeju dum ai hte Wa man de anhte si htam wa nga ga ai law. Madu e, kaning re ahkying aten hta timung, Madu gaw anhte hpe n kabai da ai. Madu a mauhpa chyeju hpung shingkang, Madu a hkra lata de anhte hpe galoi mung shadaw shadan da ai ngu hpe, mungga hta nga ai hte maren anhte myit dum kamsham ai hte e, Dai ni kalang mi bai anhte amyu Wunpawng sha ni a matu gara Madu Kawa man hta anhte shang mu nga ga ai, hpyi nem nga ga ai, anhte n ging n dang ga ai rai timung, Madu gaw anhte hpe shaging shadan nga ai law. Wa Karai Kasang e, anhte dang di lu ai gaw, Madu Kawa kaw hpyi nem na matu sha anhte dang di lu ga ai. Dai ni anhte amyu Wunpawng sha ni, ndai ahkying aten hta hkrap myit pru hte, yawng hkyen madai let e n chyi mu, hkrum hkra nga ahkying aten law law wa rai wa sai. Rai timung, makam hta n yaw ai sha, makam hta ngang ngang tsap nna, Wa Karai Kasang e ndai ahkying aten du hkra anhte hpe hkam chyalu shangun ai chyeju kaba la ai. Nsin yup tung tung ngut jang nhtoi htu na re, ngu na, anhte mungga hta anhte hkam la lu ga ai hte maren, anhte nhtoi hpe anhte myit mada nga ga ai. Madu jaw ya ai nhtoi hkum hpe anhte myit mada nga ga ai. Wa e, dai ni anhte shingdu de nga ai amyu sha ni a matu gara, anhte ndai daram mi ndai shara kaw rau sha du, zup let e, anhte myit masin kraw lawang mahkra hte ndai ahkying aten hta e anhte amyu Wunpawng sha ni a shawng lam a matu Madu kaw hpyi hpyi nga ga ai law. Dai ni anhte a nhtoi hkum rai nga ai Madu a mungga hpe anhte manoi manat ai hte e, Wa Karai Kasang e, anhte a lagaw lahkam shagu gaw Madu a nhtoi hkum, Madu a lam madun tsun ai a marang e anhte lahkam sa wa lu ai hte maren, dai ni anhte langai hkrai gaw ndai wan shadaw zawn, anhte a wan shadaw gaw lahkam mi lahkam mi a matu re ngu hpe anhte myit dum nga ga ai hte maren, anhte myit mada let, anhte lahkam shagu hpe Wa kaw myit mada let, anhte hkawm sa wa hkrum na hta, Madu Kawa nang nang manu shawng tai ya nga rit. Wa e, dai ni anhte IDP camp kaw nga nga ai anhte a amyu Wunpawng sha ni, Wa Karai Kasang e, yak hkak htam jau amyu myu hkrum hkra nga ai rai timung, shanhte hpe Wa nang lakawn ya, bawsi makawp maga ai chyeju hpe e, nang sumrai hkum shakawn nga ga ai. Wa e, amyu myu re, yawng hkyen madai lam ni, myit kaji grin ai lam ni, myit ru yawng hkyen ai lam ni, kawsi hpang gara hkrum ai lam ni, machyi makaw hkrum ai lam ni, hpaji hparat hta ndai zawn na hpang hkrat mat wa ai rai timung, Madu e, Wa nang anhte hpe grau nna shawng lam hta kaja dik ai lam hpe lajang ya na hpe anhte jat jat kam hkam nga ga ai. Dai ni kalang mi bai anhte langai hkrai gaw, n law la ai makam masham hte Madu Kawa man de anhte hpyi nem shang nga ga ai. Matsan dum nga ya rit, Wa Karai Kasang e, dai ni anhte amyu Wunpawng sha ni hpe e, Madu a myi man, nhtoi a marang e, Madu a myi man kau nna, lam amyu myu hku na karung shingtau nga ai, mungdan shara shagu na hpunau ni yawng a karung shingtau lam mahkra ntsa nang shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, anhte amyu Wunpawng sha ni a shawng lam, anhte a lamu ga, anhte amyu sha ni grau nna, Madu lata san da hkrum ai amyu sha ni rai hte maren, grau nna Madu a nhtoi hpe e jahtoi lu na matu, dut na wa nang anhte hpe atsam jaw ya rit law. Dai ni amyu hte mungdan a matu shagu shajang nga share shagan ni a ntsa, Wa Karai Kasang e, lamu marang madi manyap re shara gaw e, n chyi n mu re hkrum hkra rai timung, dai ni Madu a shatsam ai magam ni hpe e hkum hpai sharin shaja nga ni yawng a ntsa, Madu wa nang shaman ya rit. Dai ni anhte jang jau jang hkaw hkrum hkra nga ai hpunau ni hpe e, tsawra matsan dum ai hte e lam amyu myu hku na karung shingtau nga ai, n-gun jaw nga ai, shingdu kaw na alap mi akyu hpyi ya nga ai hpunau ni yawng a ntsa wa nang shaman ya rit. Dai ni mungdan shara shagu de du hkrum nga ai Wunpawng amyu sha ni yawng a ntsa, tinang nga ai shara kaw na e, tinang a shingdu de nga ai amyu sha ni a matu ra, dang di dang dep ai made, dai ni anhte shingdu kaw na grau nna ap nawng lu na chyeju wa nang jaw bang da ya, dai hta grau nna gaw, kyu hpyi ai lam hta e, Wa Karai Kasang e, ndai marai hte matu na ja ja galaw gumhpai lu na chyeju atsam rai ni wa nang jaw bang da ya rit. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte ndai shara kaw rawt sa nna langai hkrai myit shawang langai hte anhte yawng myit shawang kumhpawn let e, Madu Kawa kaw e dai ni anhte amyu Wunpawng sha ni a matu ra kyu hpyi sit shang nga ga yang, Wa Karai Kasang e, n ging n dan ga ai, n hkum n tsup ga ai, ra rawng gawng kya yubak na mahkra hpe mara de hkru sin kau ya nna, anhte a hpyi nem ai nsen ga ni, anhte a shagoi gara ai myit masin hte hpyi nem sit shang ai shagu mungga hpe hkap la na shaman ya rit. Anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu mying sa hkang let akyu ra hpyi ga Wa Karai Kasang e. Amen. Chyeju kaba sai, anhte hpe woi hpyi ya ai, shama dum ya ai, yawng hte shanglawm ai ni yawng hpe chyeju kaba sai. Ya ntun na, Japan mung du Jinghpaw Wunpawng ramma ni a group song hte ntun na, hpyi si chya wa na hte, ramma ni yawng hte hpe tsaw si chya wa na. Ya dai ni, n teng n tara ai adip arip re hpe hkam sha let, tsawmra mi jang jau hkrum nga ai Wunpawng myu sha ni sha n rai, tinang a mungga shara de nga nga ai myu sha ni yawng gaw dai hku hkam sha nga ai hte maren, ya dai ni ndai majan hpan hpaw baw daw rai di jang ga, dai ni masum ning hpyen koi yen ai, IDP camp de du ai masum ning hpring na ya dai ni gaw myi jan se i, dai hku du wa ai ten hta e, dai ni ndai Japan mungdan kaw nga nga ai, tsawra ai, Wunpawng myu sha, nau ni hte rau rai di jang na, Madu man kaw sit jang na akyu hpyi ai lam, anhte shingran mu ai lam, anhte hkam la lu ai Karai Kasang a chyeju nan rai nga ai re. Nye hte a tsun ai, adip arip hkrum ai lam kaw na lawt kawt lu na matu, shinggyim masha gaw shakut shaja sa wa nga ai re. Ndai lam hpe mung anhte Karai Kasang kaw, man kaw e sit shang let n-gun atsam ni hpe anhte la ai. Yan ramma shi shadang sha ni mahkawn mat wa ai mahkawn ni gaw mungga rai sai. Ya anhte sara kaba hku na mung tsun mat wa ai lam ni ndai mungga ni rai sai. Ya anhte akyu hpyi ai lam ni mungga rai sai. Ya anhte langai hkrai hku na wan shadaw shanan ndai hpe hpai ai mung mungga nan rai sai hku re. Ndai gaw, dai ni Karai Kasang gaw langai hkrai hpe du ai shara, nga ai shara kaw e jai lang nga ai, ngu lam hpe e mu lu ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe garan kachyan mayu ai hta e, Yawhan laika daw kaba 8, Yawhan laika daw kaba 8 daw kaji 31 hte 32 e hti na ai. Dai re ai majaw, Yesu gaw shi hpang ai Yuda masha ni hpe, "Nanhte nye a ga hta agrin nga myit yang gaw, nye a sape teng teng nanhte rai nga myit dai. Tengman ai lam mung nanhte chye lu na marin dai rai nna, dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na ai," ngu nna tsun ai. The truth shall make you free. Tengman ai lam gaw lawt kawt lu na lam hpe e jaw ai, ngu na ndai gaw tsun ai. Dai ni ndai gaw ga si kaw yu ai ten hta e sape ni anhte ndai ai. Sape tai tengman ai lam, lawt kawt ai lam ngu na anhte ndai mu ai re. Dai ni anhte ya ndai kaw mu ai i, hpyen yen sum ning hpring ai, akyu hpyi hpawng, ngu na anhte ya, dai ni anhte de, dai ni gaw, anhte mungga de nga nga ai hpunau ni hte maren de na anhte hkam sha myit, anhte sim sa rai timung na, anhte myit hta e shingran pra pra mu, ndai kaw e, anhte ndai video clip ni hte i, anhte ndai documentation, documentary, ndai ni hpe ma anhte mu lu ai. Ndai gaw, anhte mu lu na yawng, anhte myit hta e chye nga ai ni anhte rai nga ga ai. Ndai lam gaw, lawt kawt mayu ai lam ni rai nga ai. Dai ni lawt kawt mayu ai ngu hta e, anhte lam amyu myu hta e, lam amyu myu nga ai re. Jawng wa ni hku na gaw hpa baw ta nga shanhte gaw, san poi awng na lawt kawt na matu, san poi ngu gaw shanhte hpe, hpaji ngu gaw shanhte hpe dip tawn da, dai kaw na lawt kawt lu na matu, ndai hpe shakut ra ai. Matsan mayan kaw na lawt kawt mayu ai ten hta, dai matsan mayan kaw na gara hku lawt kawt na ngu hpe, ndai hpe galaw, gun hkrai shakut shaja ai. Magam bungli galaw ai chyam hpraw tam ai. Machyi makaw kaw na lawt kawt lu na matu gaw, ngwipyaw hkam kaja na matu, hpa baw galaw ra ai. tsi sha ra ai, lusha gam ra ai, hpabaw dik ra ai, ndai lam ni hpe tam ra ai. Myit sha anhte a ndai, anhte hpu wa e shara kaba hku na tsun mat wa ai lam hta, anhte gaw majan hpe sharawng ai ni n rai nga ai. Ya mungkan gaw tsun nga ai, byin taw nga ai dan hta e, majan hpe ra sharawng ai ni, warlike people. Majan hpe ra sharawng ai gaw na, n re ai. Anhte majan hpe n ra ai. Tengman ai lam, rap ra ai lam, nga taw nga jang, ga li ga law na lam, gasat gala na lam, hpa n nga. Dai ni ndai n teng n mai lam a majaw e, Wunpawng myu sha ni hkrai sha di taw nga ai, ngu rai yang gaw, masha ni hta tawn jan na rai n rai. Dai ni ndai lam gaw Wunpawng myu sha ni n re ai sha, mungdan kata kaw nga nga ai myu sha ni yawng gaw, shi a shingdu labau hte mabyin hta hkan nna she lawt kawt ai lam ni hpe galaw wa ai re. Mi yan anhte dai kaw kyu hpyi ai lam hta e, wan shadaw shanan hpe anhte shara mi kaw na i, dai sumloi ntsa kaw na anhte la na anhte hkai, awan sat dat ai dan hta e, shi gaw hpabaw dat a, chyang lawng a i, nhtoi n lu majaw gaw n mu lu. Ndai gaw hpabaw dat nga yang, chyang ai ngu gaw, ndai nhtoi n nga ai ngu gaw, chyang taw nga ai. Ndai gaw hpabaw kata hpabaw re ai anhte. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte langai hkrai hpe, nang ngai langai hkrai gaw, Wunpawng myu sha ni hpe a matu Karai Kasang jai lang ai wan shadaw shanan rai nga ai. Ndai wan shadaw ni hpe anhte mi, ndai ram mi nga ai dan hta, ndai kaw kaw awan n hpaw na ai mi rai timung, wan shadaw shanan ndai hte rai sha na, anhte mu lu ai. Ndai gaw nsin hpe e dang manga kau ai, lawt kawt ai lam hpe e, rai nga ai. Ndai ga hpe mung hpabaw dat nga, Madu Yesu Hkristu nan mung tsun ai, "I'm the way, the light, and the truth," nga i. Ngai gaw nhtoi mung rai nga, tengman ai mung rai nga, asak mung rai nga ai, nga na, ndai tsun. Dai ni ndai gaw, dai ni anhte myit, anhte mu lu sai, rai nga ai. Dai rai majaw gaw, myit na mahkawn ga gaw, mahkawn hkawn mat wa ai, ramma ni mahkawn hkawn mat wa ai hta, anhte a bawng padang Yehowa Karai Kasang ngu na, ndai gaw dai ni mungga hta, anhte jum gun hpai let ai di shang na, ndai galaw ai lam rai nga ai. Dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu mung dai shi dai Yuda masha ni hpe tsun dat ai lam hpe e myit, Yawhan laika daw kaba 8 daw kaji 31 hte 2 hta e mu lu ai. Dai re ai majaw Yesu gaw, shi hpe kamsham ai Yuda masha ni hpe e, nanhte nye a ga hta agrin nga yang gaw, nye a sape teng teng rai na, kalang lang anhte hpabaw dat nga, ung ang ai lam ni byin wa ai lam rai nga. Ung ang ai, gaw rai na ni, gaw rai na ni, ngu rai di shang na ndai hte. Ndai gaw, dai rai majaw gaw, hpabaw dat nga, ndai gaw mu lu ai hta e, ndai kamsham ai Yuda masha ni, dai Yuda masha ni hta mung hpabaw dat nga, Yesu hpe kamsham ai, kamsham ai nga hte na shanhte hta e, ung ang ai lam ni byin wa ai. Gaw rai na kun e? Gara hku gaw rai na ni? Ya dai ni anhte langai hkrai hta, kadai ngai nang ngai nga n rai tim, anhte langai hkrai tinang hkum tinang anhte dai dum na ai. Anhte ung ang chye na rai nga ai. Rai timung, dai gaw Madu Yesu Hkristu gaw tsun ai hpabaw dat nga, nanhte nye a ga hta agrin nga myit yang gaw, Madu Yesu Hkristu sharin achyin ai tsun wa ai, dai ni si du hpe awng dang ai, lawt kawt shangun ai lam ngu hpaw tsun ai, ndai ni hpe anhte gaw kam hpa ra, kam ai hte rai di shang na tinang gaw, sape majing dai ni rai na. Dai ni anhte langai hkrai hku na gaw, sape majing tai na matu, dai ni anhte lam shagu hku na, anhte e kamsham ai lam hta, tinang bai jep jeng rai di shang na, sa wa ra na lam rai nga ai. Bai langai gaw, Madu Yesu Hkristu shi nan mung dai myit na tengman ai lam ngu ai rai tinang tsun ai ten hta, tengman ai lam gaw Madu Yesu Hkristu shi nan rai nga ai ngu lam hpe anhte mu lu ai hku re. Ndai daw kaba 8, daw kaji 36 hta hpa baw tsun, Yawhan daw kaba 8, 36 hta, dai kasha wa gaw Yesu Hkristu hpe tsun ai. Dai rai majaw Yesu Hkristu shi nan gaw tsun ai, "I am the way, the truth, and the life," nga i, ngai gaw tengman ai lam rai nga ai ngu na ndai hpe tsun ai lam rai nga ai. Dai ni, Yesu hpe kamsham ai nga jang gaw, anhte gaw tengman ai lam ngu ai Yesu hpe chye nna, dai Yesu Hkristu gaw anhte hpe lawt kawt lu na lam hpe anhte hpe jaw ya na hpe anhte mu lu ai hku rai nga ai. Dai rai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu gaw tengman ai lam a npawt rai nga ai ngu lam hpe ma anhte mu lu ai hku re. Shi hta e le hkum tsup ai tengman lam, the truth, righteousness nga i, ndai ni gaw, Yesu anhte rau nna gaw anhte nanhte myit na tsun ai, yubak mara ngu ai kaw na byin wa ai lam ni kaw na anhte hpe shalawt shakawt ai lam ni anhte lu la ai. Bai na dai gaw hpa baw da nga ndai, tinang hkum tinang masu ai ngu i ndai, self deception ngu ai. Ndai tinang hkum tinang ai zawn re ni kaw na mung anhte ndai maw manyet masu ai lam amyu myu zawn re ndai ni kaw na anhte lawt kawt lu na matu ndai ni gaw tengman ai lam ngu ai Yesu Hkristu hpe anhte chye dan hta ai, hkrak chye dan hta ndai hkam la lu na rai nga ai re. Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe, anhte ra sharawng ai hku galaw lu na matu anhte hpe shalawt shakawt ai n re. Ra sharawng ai hku na hkan galaw sa wa na matu anhte ndai yet mahkawn ni hta e, Gideon hte hpyen la ni, ndai hpyen wa, amun asen, gaw rai di seng de, dai hpyen la 300 hte Karai Kasang lawm ai. Dai rai majaw, anhte a mawng madat wa Karai Kasang lawm ai. Dai ni anhte a makam masham hpe shangang shagang ra rai nga ai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni hta woi awn nga ai ninglang ni, up hkang ai lam hte hpyen dap ni, hku na mung, ndai dai ni, makam masham hpe nambat langai, nambat lahkawng makam masham, nambat masum makam masham, u kaga nga ma gaw mali manga kru sanit dai hte rai nga, ndai lam gaw anhte a lawt kawt awng dang lu na lam rai nga ai. Yet tsun ai, o, IDP camp de e nga nga ai, anhte a myu sha ni, dai anhte a Wunpawng mungdan, anhte a ginra kaw nga nga ai kaga myu sha ni, lusha na matu mi mung, dai ting ka law ngu na myit tsun ai law, dan minit 6 dan da lam n nga ai. Galaw mat wa ai lam mahkra hta gaw, Karai Kasang a galaw mat wa ai lam rai nga ai, ngu lam hpe anhte mu lu ai. Ya ndai majan ndai zawn de byin sa wa ai lam hta e gaw, dai hku gasat gala ai dai hta n rai nga ai. Wenyi lam hte seng ai lam ma ndai rai nga ai. Maning, anhte mu ai, na ai, anhte a ginra de ai, magwi ni ntsa kaw na jahkrat ai. Hpa baw, hpa baw, hpa baw, hpa baw, amyu myu ndai chye ai. Nawku ai shara ni, nawku ginra ni, nawku jawng ni, nat jahkrat kau ai lam ni, hten run mat wa ai lam ni, dai ni, anhte ndai ni hpe mu lu ai. Ndai gaw hpa baw da nga, Karai Kasang hpe dai hku de ai gaw, ji nang tsa dan na, ningsin a kashu kasha ni rai nga ai ngu lam hpe, anhte ndai. Dai rai majaw, dai ni myit sha tsun ai, anhte a n-gun kaba gaw, kyu hpyi ai lam mung gaw, ndai hta anhte jat sa wa ai. Dai ni anhte hpunau ni kaw mung anhte bai galaw ra ai lam ni law law, myit sha tsun ai hkang hpunau ni gade gade nga rai timung, anhte Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni kaw na mung, dai lam gaw anhte Karai Kasang gaw anhte langai hkrai hpe wan shadaw shanan langai hkru nga. Kalang nanhte kaw mu a, moi ari hpe hkum re ai hku di jang, kai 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 dai lu na sha na dai lu na ga yawng la,